Je vais insister aujourd'hui sur la question de la perte des dialectiques. Les préfixes et les affixes, les suffixes, comportent toujours une forme de contrepartie. C'est-à-dire que si je dis une chose, ça veut dire que vous me posez une autre chose. Par exemple, développer, ça s'oppose à enveloppe. Ça veut dire sortir de l'enveloppe, sortir du blocage. On n'y pense pas forcément quand on dit développement. Dans le développement, il y a le D. D, c'est un privatif. Privatif, c'est-à-dire qu'il y a quelque chose qui va, on va devoir sortir de cette situation. De la même façon, verstehen en allemand, ça veut dire en fait sortir de la stabilité, sortir du statu quo. Faire, c'est un privatif. C'est le contraire de comprendre. Comprendre, c'est-à-dire intégrer, intégrer. Et verstehen, ça veut dire au contraire désintégrer, défaire. C'est-à-dire que quand je dis je comprends en allemand, c'est presque un sens cartésien. C'est-à-dire que c'est le doute. Je mets en question ce que je capte, ce qui se présente à moi. Verstehen. De la même façon, la notion d'interdiction est une notion qui s'oppose à la notion de ce qui a été dit. L'interdiction, c'est la contradiction. Ça aussi, ça n'est pas suffisamment clairement exposé dans les travaux sur l'étymologie, les travaux sémantiques. Et d'ailleurs, le mot anglais understand est à contresens, parce que under est une déformation de contre. Mais comme en français on dit interdire, ils ont compris que inter, ça donnait under, mais en réalité, c'est le français lui-même qui est en faute, parce que c'est pas interdire qu'il faut dire, c'est dire contredire. Donc, contredire est devenu interdire, et interdire est devenu understand. C'est compliqué. Mais ça, ce sont tous les problèmes, tous les méandres de l'erreur. Depuis en 87, en mémoire là-dessus, la problématique de l'erreur, jusqu'où l'erreur peut aller, notamment au niveau des emprunts linguistiques. Donc des formes en faire, même le mot ent en allemand, entwickeln, vient du français inter, qui lui-même est déformé de contre-dire.